Oh, kadom dan malik tumade. Atu ko bita mi pun lang jadi ha. Ning chelo kadu bita mi pun lang tusi. Basi to malik tum ini ke jona. Beri hadi pekok bini kimi nakale do. Nasina tumpan ini lekok kami la pekok bini kimi. Napak lang kunji bialo. Basi to malik tum atu ko bita nang lan po tusi ning chelo la ni video lo. Kalau teman-teman ante napak lang pun po akimi tipi sinangali do ba. Nasina tum nangalang kan fisik no. Dek. Alam ka nang non patlang po sini kasi nang lang dobe dobe ngai no ini lang me ne lang no ne la comment box long than pa sini dan ha de lang clear po ngai lo lain non ki minang ale tapi kok side lo dan to all body side aton permane rolex sok thip ya to silang no ma lang me ma comment box long than pa sini non bong yung sining dog do patang te la sita me than pa sini non comment box long kalau doang tuh, aduh kau bikin tadak nih pulang dong nang humbri thap ya leh. Kalau doang tuh, nang humbri lu patang teh nih. Nah tuh makerap poson lo, nah tuh nang humbri tang teh nih, kalau kerap lo. Kalau nanti kado kau bikin nang humbri ku pusining celo. Kalau doang tuh lapunin lu kami itu lah. Si kado kau bikin humbri thap ya leh. Campur humbri ku pusining celo, kado kau bikin. Kalau doang tuh aku nih napak lah kontu bompo. Ini klaim ke dam penceng lok. Customer ke bang ke dam. Kami nak napak lah kontu bompo. Tapi kado kau bikin lah tu bompo. Video kan. Terus lagi. Formation do pelotang tenang tempanang humbri po pusi ning kelo kasi kaduk ka be panta akula da bang ni cepak lang lo kasi kaduk ka beta apol mi pun do pelotang tenang litum nang humbri po pusi kaduk ka be panta cuning lilu dona to video bangke dakan si into ni kokpo do beta nili panang sapodon po pusi ning kelo kasi nili channel jong saki milang potente like comment share pekha kado ka bita nang sira macam tu nang tumakang konten aso se aprang papang mengkajar pansi nilita nini linghang lo kasi nang itu ma akerap si nilita jenangji kasi kado ka bita nili pan nang sapul dun po nang alap dun po kasi ning kilo kaya video bangke daan leng to nikong nang le